Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fitriyatul Hasanah dari kelas C Universitas Kediri. Ibu, di sini saya akan memperagakan atau mempraktekkan pijat pada balita dengan batuk pilek. Oke. Dipijat dulu ya, Dek ya. Pertama, kita melakukan oleskan minyak dulu ya. Kita lakukan pijat pada area alis sebanyak 7 kali. Selanjutnya pada pangkal hidung sampai pipi. Kelihatan pijatannya ya. Setelah itu pada area pipi supaya rileks. Selanjutnya lakukan pemijatan pada area dada untuk supaya nafasnya lebih lega. Ngantuk ya. Lakukan pemijatan dengan pijat ilu. Selanjutnya lakukan pengurutan pada area lengan dan jari-jari tangan supaya peredarannya lancar. Oke. Lakukan juga pada lengan satunya. Lakukan senyaman mungkin. Setelah itu bayi atau balita diminta untuk duduk. Lakukan pemijatan pada area belakang atau punggung balita.